Ecche annyonga mamare dega eye. Adi no parede balok dinottun duri mama. Ei idu annyonga. Oi, bonnona gorer. Jibe bonnona gorer, sibe idu annyonge. Er ageyo annyong. Motamoti ekka padol oye hinette aro annyonge mui. Bap-bei lok, ma-bon lok, haro judi osubide oi, jekkuno rog, pedo rog, paralysis rog, tengo rog, idu tare ekbar ani pariba. Hono tenga poje charge no gore te. Sobonot peyede ai de, actually. Address-an olode Hanyanpur Salbagan hole bekkune sinon. Hanyanpur motor stand ole jekkuno auto driver ok, tuk tuk driver ok, tarattun pijer golle tara nejebak sidu. Ar contact number di dim mui, siyot o call guri pariba. Ar tar judi ei mondiran tuli no parer, ekko nakso gaj age tara goro hure ei siyot. Te bekkun muktigun di dai siyot bondona gore, iyo gore, pratna gore. Te sittun te siyot bojinei bojei, ei mamare iyot bojebo, bojinei bojei jaribo, jari de, bej over olegoi daru de. Haro jonor judi hono rug bedi, pedor, ador, tengor, mada piri, pet piri, o somossa, 1 bojor oi jalloi, 2 bojor alloi, onek tenga poje horoj goccho, hono hicchu nw or, ekbar tumi bichej golle ani pariba. Te olode sobonot peye, tenga poje loi nw pare, charge loi nw pare, je jedok monor huji oi, jar jedok monor doye dhormo sitto di jan, sedok oi te loi di. Mo mabor prai 2 bojoro ugure oi jalloi, ei tengani loi duk patte. Bek horoj guri siyong, doctoro idu ni siyong, onek tenga poje horoj gulung, nei padol noi. Ikkine idu aninei motamoti 6-7 din aninei ekka ekka mama thiye pare, adi pare luk duri duri. Te tumiyo judi bichej goro, ekbar ei sei pariba. Kanchanpur Salbagan hole bile ekko bile hi jari de. Ei iyot degotte gulukkot ja dokkina dibar lak di pariba. Iyot. Joro dinot nei, uboi nei, uboi nei. Bap-bei lok, ma-bon lok. Ekdom sikitsa guri nw paribo mone holeyo, karon hono hissu nei. Ekkan mondiro tuli nw parer, mone holeyo tuli nw parer bejarabo. Ei manuj eleyo na guri nw pare, durottun ejon, haittun ejon. Baddhogoto sai pai. Ikke do suguno muguno din, ekka hono somossa noi. Borsa dinot, joro dinot hintu sei nw paribo. Onek manuj upokar oyon, onek manuj gom odon, mamayo onek upokar or, padol or. Tumi do dekko, sei paro, atte atte guri adi pare, udi pare, boi pare. Ei je bodol degotte, ei bodolun hintu te puri de. Ei jingini ami pani hei normal sidikke guri daily hele oi, puri dibo te. Ekkini mamare jaribo. Sei thago tumi. Uju birim do, hoj birim do. Ei hi hoi ekka suni, dinno bili somoi no par. Hundittun no ecchon, Masmarattun ecchon. Dumosuratun ecchon. Iye Bagesurittun ecchon. Laljurittun ecchon. Pura jirenne. Dibucche bade heno bang. Jiren no debo do. Bek ajiren aro Hanyan surattun ecchonde, sigunore ma pujo di dilungoi surat. Ei jigli de bai. Hoi ajin nei. Eta hundi hi goron hobor no pangor mui. Te porishrom obo do. Hindi jani, Hindi jani. Hi guribo, ejon puran turi thei no parong. Te mo hi duk jok mone hole. To tara obosono dak. Aro ekko botti oyegi, ecche ekko jiyegoi. Huttun jibe? Jettun jibe, Masmarattun jibe. Muno ango sibe jiyegoi, aro Masmarattun ikko loge loge botti oye. Thebakke. Sunyo do tumi. Huttun huttun ejon. Duro durottun ejon. Samonu, Monu, Solengta, Kumarghat, hai hure do ejon o ejon. Pura en gari boron benji. Bah, sunyo do, puro gari boron bili, beilok, mabon lok. Ajere deba dacche ani buchung udi di. Gai bak bori bujai di gari ichu. Tui nije jodi no parile, hingine sini guri. Hijeni. Tui heno pare. Mama do agedi hoda hodeyo somossa oi. Hoda hoi no pare, jiran e e gore, ikke dole hoda hoi pare si. Bari jebo ele bej hosto obo, tar ghor nei, bari nei, hissu nei. Mizoramottun porjonto ejonne. Jara durottun ejon do tara idu thanni, thenei te jara pore benne belle, joto benne belle jaribe, toto jadi ubohar pebe. Tara idu ene thanni jara durottun ejon. Ikkine tattun hoyekkani hoda sunibong ami. Hi hoi tar? Hi somossa? Hi obosta? Te. Mui ek hodai siri jugi obosta ele yo hissu siritsi guri no parim, hissu guri no parim. Mor bajjo doi hari no pare te dok guri ta puribo. Hissu guri dibe nei. Mor do mone hole yo done no huluor. Hoide okto purana te okto hono jak jomok guri aram mondir iyen. Ecche mone hole yo done no huluor. Tenga poije nei, hissu guribar moto noi. E bajjo to e mui senotte magibero mor serena poije magibero nom nei. Buddho sini more no hoi. Polonattun, dolonattun tenga loj. Ek tenga guri ore loj, atto ana ole loj, seno no hoi te. Mor senotte serena poije lobaro iye nei, hobaro nom nei. Mor mondiro dorkar bole gaj baccho sene batte arim. To no hom mui mondirotte tenga, tenga. Jai do nai, o? Ja duon. Mane punyo ongso do baklonne seni bibinno dhoronor punyo ongso baklona age. Bana hiyong mondirotte noi, bibinno dhoronor punyo ongso baklobar age. Jemon ikko gorib dukkure osohay obosta, te ekbare pet porai more ecche, onno bochoro dan nei, hissu nei tattun, hono jone diye nei. Se tare judi ekkore sot tui dan dokkine gorocche oi, sen habode kale dan. Ei se kale danan begottun punyo, dangor kale dan. Ei iyot jana jana ikku sot punyo ongso bak lonne oi ei mondiranotte. Sini obode kale dan. Sini modamudi ei Himalaya porbot jekke goli jebogoi, sekkeyo se tarar se punyo ongso tarar goli no jebogoi. Sini ekkan dorijje ekkan sagoro pani mabile jemon tolona diber nei, sidikke tolona diber nei obo ei mondiranotte je je sidik guri sige serana iye goron. Sahajjo goron. Oi, oi. Te hobar do hissu nei, sidikke obosta. Mottun do purane te ekku jotkei tul mondiren. Hintu tulibar pone oleyo. Ekdom iyot ekkore hono option nei, hono gaccho tole o. Ode. Nakso gaj o ibe. Nakso gaj. Hono gaccho tole. Borsa din na lagan nei. Dobo te iyot dene dobo do. Borsa din no ele do ses, ubai nei ar iyot. Benne, benne ar. No, hissu seba jotno guri no paribi. Bej din ar pagun oba piribo. Igun pani bodolun pori dibe de ai, o? Oi, oi, jar je nange. Oi, oi. Te sini olode pani bodolun puri denge ole de. Sini olode Bhogoban settun ode ekko jar jar salam. Amare deba debiyo no dege dok seni. Judi borat guri potte tidik tidik gorer ekkore pena ogolar, osohay obosta. Buddho dhormo suron gurinei sini bole bole agunne habei diba, madat di diba, sanno oi jebo goi te. Oi, oi, oi. Senotte sini ekkore balokkani rug otte modamudi sini rokkatte. Oh. Sini Buddho dhormo songotte senotte seye suron guri pori dong mui. Oh. Buddho dhormo iye gurinei pori dong. Mane prithimi jidukko 33 koti debo debi agon. Se debogunun suron gurinei pori dong mui. Se sorillo rug bedittun, mane se upodrobottun rokka hebatte. Hudeboda upodrobottun, manobo upodrobottun, bek kijuttun rokka hebatte, seni pani ini pori donge mui. Iyen hon jaga bili? Iyen Salbagan. Hanyanpur. Hanyanpur Salbagan. Salbagan. Accha, thik age. Ei sini ekku tara doye sitto guribek ne no guribek, seni ekku tara mon. Jar je iccha. Jar je iccha. 1 tenga paro, 2 tenga paro, jodi mondiran tulibar jodi dan don, hub mane tararo punyo bhag pebak. Thik age, obo tale.